Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Au endang munyi ku aku, aku tetap ngenatai kediri becherita sema enda ulih ngenatai kedua iti au siti pama meh ngambi ke bisi didinga bala ke duduk deruai lebih agi baka sehari tu endang hari minggu. Hari kitai diau bisi enda peluang endo kitai ninga ke cherita tungkah ke ka tinduk legi ne pia kita au tauka lemai hari maya ke betunga enggau pangan diri benung penyamai iya nya uhh kitai begulai ninga cherita aki ini kitai tu kelia. Nyadi ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke endang udah disedia ke ba channel ku tu nyadi tu meh maya aku ka nampung ke kita cherita getah ba tusun ke 11. Nyadi tusun ke 10 cherita tu dileka ka aku naka apai tudah layam iya ke mabuk nya laban mabuk ketegal sida ke bulih babi bendar amat meh nya bepakai ke utai lalu bebantai ke tuak laban tabas nyu mayuh deh. Nya nyu bendar iya ngirup nemu nya amat mabuk. Nemu nya ngaga diri. Laban ati iya tu endang sigi udah bisi ka ngambi getah nya ke menantu meda getah nya tak kering. Nya baka nya ko runding tuai rumah Tedung nya tadi. Tenda mukai-mukai maya iya ke mabuk kenu ko iya, iya lalu ngangau ke anak iya minta anjung ke anak ai. Nama deh belanak uri dua ari bilik. Laban enda sigi ka pansut enti te sengaja pansut diri ngabas orang laki ke deruai dia malu ga kitai. Nya laban bala sida kitai mayuh sida nya dia kenu ko lalu pansut meh tudah layam ngemai ai. Nyadi udah layam nya pansut nguma ga apai layam enggai enda minta. Iring getah pansut ke tanju. Pansut ke tanju kenu ko tak minta iring getah layam megai ai ke ka diberi ngagai apai enti sama ke tanju sida tiga iya. Uhh. Nyo datai tanju dia lalu teduduk meh tudah tuai rumah tedung laban ke ka mutah. Uhh. Nama deh iya meh teduduk detanju dia kenu ko cherita. Dia meh getah tu tadi lalu megai tedung tuai rumah tedung enggai ke tetungkam laban nya ke mabuk kenu ku iya. Nyadi maya iya ke megai tuai rumah tedung nya tadi dia melayam lalu ka meri iya ngirup ai ke debai iya ari bilik tadi. Tang laban getah nangi ke enggai ke ai nya naya tauka nanyah apai iya getah lalu nangkap ai nya ari layam kenu ko cherita. Nyadi tak ditangkap iya tak begulai begempung enggau jari. Layam dia nya tep tak betangkap peda nyau tegenung tudah layam lebuh jari ke kena pegai getah. Nyo lama getah enda narit jari nya ke dia layam ngetat ka kenu ko cherita lalu tebelenga seduai iya maya ke getah ke megai jari layam ke megai ai ke ka diberi ngagai apai ne tadi. Nyu lama seduai bepegai dia beperening pangan diri kenu ko enti baka ensera amat te meletup guntul endur mata seduai besabung ne laban tu ke ukai ensera enda disebut sida ai baka nya. Nyadi nama deh perening mata seduai lama agi. Chudul gi mata rindu. Angka leh kini deperening. Tudah getah tu lama agi nyu chudul agi nyu nungging ke mua diri nemu nya malu nemu nya enda seduai iya nya tadi. Nyadi ai nya agi meh jari seduai agi betangkap. Nyo nama deh tudah tuai rumah teduang ke nganti anak iya ke meri ai nya tadi lalu regas deh mata iya merening. Ngagai dua iko nya. Nyadi kenu ko cherita iya pelalu bejako au manah pengawa seduai tu dipeda aku endo igat. Pia deh ko tudah tedung tadi. Nya baru seduai badu bepegai ke jari pengan diri udah tuai rumah tedung ngerara pengawa seduai ke manah. Kenu ko cherita peda tak deleka ka. Layam ai nya tadi lalu diambi getah layam lalu belanda ke bilik. Kenu ko cherita nya tang nadai bejaku agi nya. Belanda ke bilik nemu nya belanda ringat derara apai iya. Nemu nya belanda gaga. Kenu ko nya enda diperening iya orang ke dipansa iya ba ruai sida iya dia nul iya ke belanda ke bilik. Bah igat udah nadai ka mutah agi deh. Pulai ke ruai baru tua. Pia deh ko. Tuai rumah tedung meri peluang endar tuai rumah tedung tu. Kenu ko nyadi leka kitai ngenang utai ke nyadi ba tedung layam enggau getah nya tadi. Diatu kitai nyau ngenang bisi pengudah nya deh tiga empat hari meh pengudah nya tadi. Nyadi bala sida sempun, sida matu, sida gisang pia mega bala ke enggau sida ke bukai tadi kenu ko cherita au sida sida empat iya. Iya ke mansang ka ku jaku ka ngiga indu ngagai menua. Sida tu tadi meh dia ke dasuh orang ngiga indu kia getah nya suba deh indu ke nama Layam anak tuai rumah Tedung ba Nanga Gat. Pia deh ko mimpi iya suba. Tang mia lalu enda ngayap nyadi bala sida sempun matu enggau gisang tu nadai suba nadai mimpi tang meka enggau getah kiya uhh nyadi chukup maya bulih sida tiga nya suba kenu ko cherita malam ke penudi laban sida iya. Bisi mesan madah ngagai tuai rumah kira pegila mupuk kami mulai kediri lama ga udah ditu pia deh ko bala sida sempun matu nyadi tedung tu uhh tedung ga uhh getah tu tadi enda munyi. Iya ke ngemai orang kiya suba nadai nyebut diri ka mupuk, nadai madah ke diri agi ka dia enda tang ninga ke jako sempun matu enggau gisang. Nyadi sida tiga tu kenu ko cherita kebuah ke nyebut diri ka mupuk udah bejanji enggau Kulan, Empina enggau Nyelong. Enti sida nya mupuk, tiga iko tu nitihka sida tiga iya indu dara ba rumah tedung nya. Kenu ko nya, nya kebuah nya udah putus, nya udah mansau aum sida tu tadi. Nya. Sida tu lalu nyebut diri ka mupuk, getah ke ngemai sida kia lalu empai bulih utai baru enti baka rian tak baru ngaga tukul iya ka bebungai meh tudah getah nya tadi nah lalu empai temu ke nyadi enggau enda deh. Tang orang bala bakih iya nya nyudah ngemai iya pulai. Nyadi nadai jako. Tudah getah kenu ko cherita maya nya. Nyo nama deh malam hari nya bala sida sempun sida matu sida gisang napat ke utai ke udah. Dikerandau ke sida iya lalu madah kediri pegila pulai. Nyadi bala orang indu iya ke udah besemaya enggau sida nya endang udah besedia ke utai ke ka dibai sida iya nitih ke orang laki pulai meh nya. Kenu ko cherita, nadai madah ngagai apai indai sida tu. Enda madah ngai temu ila baru madah enti utai nya udah nyadi. Pia deh ko rengka sida kulan Empina enggau Nyelong nya tadi. Kenu ko nya nyadi amat ta nadai megetah baka ke ngelama tu. Nadai nyebut utai enda ngayap semua danyung orang bujang ba rumah nya pan enggai. Kenu ko cherita. Nganti ari tawas heh pia deh ko getah. Aku tu bekeni ka nyebut utai ngagai aya tuai rumah tedung tu. Malu endar laban ke diau ditu salah amat suba. Diau ba bilik bukai baru nyamai ngenatai kediri kitu ngayap iya. Tu diau ditu kati ka ngayap anak iya. Pia deh ko runding tudah getah betul getah tu laban enti orang enggai enggai ke disebut orang dia makai dia bira. Nya kebuah iya enda ngayap anak. Tuai rumah tedung tadi. Nganti ari ke pulai aja bisi maya bukai ke datai kitu. Pia deh ko. Iya mutus ke runding diri empu ba pala iya. Nyadi mimpi ne udah terang-terang dasuh orang ngambi indu nya ke bini iya. Nya nama deh tetawas meh hari pagi nya kenu ko cherita. Ngumba endar ga sempun. Matu enggau Gisang iya ke ngayap ngagai Kulan, Empina enggau Nyelung. Tak enda nemu hari tawas nyau laun sida eh dani pagi nya enda nemu nama kebuah. Sekali nyau udah dani magang orang nya baru sida nya dani angkat ari perinduk orang indu. Kenu ko nya tepanzut meh sida peda orang leka mata orang ke merening sida iya. Nyadi maya sida ke panzut pia mega nyelung nya udah besedia nitih ke sempun kenu ko empina besedia nitih ke matu pia mega kulan nitih ke gisang. Nyadi ka siko da indu dara ke tinggal kelimpah ari layam iti kenu ko iya ke agi tinggal dia. Nyadi sida bukai tu udah bisi ungkup mega tak pansut meh sida. Enda nemu tak seretai enda nemu nama utai ke ngasuh sida nyau laun mata orang merening ngagai sida iya peda pansut sempun lalu ditangkan ke nyelung pansut matu tangkan ke empina pasut. Pansut Gisang lalu tangkap ke Ulan bela nitih lalu nuju ngagai ruai tuai rumah Tedong kenu ko cherita nyadi bejako sida iya ngagai tuai rumah laban sebedau mulai kediri kira baka kitai ke meri terima kasih meh ngagai tuai rumah laban sida tu diau ba. Tuai rumah nya. Nyadi iga ga kita tak enda lama ditu igat tak agi ka meh begulai enggau kita nyu madah diri ka pulai ga. Pia deh ko tuai rumah bah nama sida endo nyelung bina enggau kulan nya enggau kita pulai nya enggau sida madah diri ka enggau. Pia deh ko. Sida tiga iya nyaut, Apu kasih meh Igat Getah. Ka iya aja ke nadai utai debai deh, nadai utai taban enti baka nya. Pia deh ko tuai rumah Tedung tang pengawa kita tu enda jai. Manah enggai nyadi terus mupuk baka nya enti kita ka ngemai anak orang. Mesti kita ka berandau enggau apai indai orang dulu nama utai tu bisi udah dikaum kita bisi udah setuju bedau enggau sida iya empu udah sida mutus ati ka enggau pia ko bala sida sempun ka nyaut ke rumah. Oh enti pia anang guai enggai nyadi disalah adat kita salah ba. Pengawa ba adat kitai Iban. Laban enti kitai ngemai anak orang, kitai mesti ka. Madah terus terang ngagai api indai orang ngagai baka aku ditu ngambi ke orang bukai nemu kini ke penunga. Mih iya enti udah nitih kitai enda temu kitai ngukum diri. Pia deka tuai rumah bejaku enggau sida tadi. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu. Ngetu meh. Enda nyadi meh pulai maya nya. Nganti hari kelemai tang nyelung empina enggau kulan nya udah ba bilik tuai rumah dia. Kenu ko enda pulai ngagai bilik sida empu. Nyadi nama deh apai indai sida nya tadi. Laban da padah ke orang nemu utai ke nya. Nadai meh orang nagang deh sigi adat kitai ke belaki bebini. Pia deh ko sida iya nya. Manah meh nya ngambi ke kaul kitai tu rapat agi. Nyadi ba maya sida ke berandau lemai nya kenu ko udah Deputus ke aum sida nyelung pina kulan ka nitih ke sida sempun matu enggau gisang. Dia meh sida iya lalu bejako, Bah, Igat getah deh, nama tak dik ke narai bulih utai tak enda ngemai tawing pia deh ko orang bujang orang ketuai ba rumah nya bejako enggau getah. Enda meh getah tu munyi. Enda sampai ati getah ka nyebut laban iya ngasai kediri diau ba bilik tu rumah tedung. Nyadi orang ke dasuh ambi endang anak tu rumah tedung nya. Nya kebuah iya enda kempang nyebut utai ke munyi nya. Legi bula ku orang laban anak tuai rumah tedung ke nama Layam nya bajik enggai kumbai orang keran ka ngulihka nya. Nya nama meda baka nya lalu bejako. Sempun matu enggau gisang. Au. Enti nitih utai ke amat, utai ke bendar, sigi unggal getah nya ngemai kami kitu. Pia deh ko sida tiga iya nyadi iya ke ngemai kitu. Iya ga enda bulih utai. Enda ngiga, kasih amat. Nyu baka ke nadai penega ukai nadai pengering. Iya getah nya. Tak raja berani kami menua nyin che. Pia deh ko sida sempun sida matu gisang nyebut. Kenu ko cherita. Nyadi nyu tepelut mata sida iya. Ninga orang sida nya tadi madah getah nya raja berani. Empai kini tau dikumbai raja berani taja pan udah mayuh. Munsuh dalah ke iya. Angka nya empai bulih gelar kini tudah iya. Tang orang tu ke nyebut nya tadi. Dia tuai rumah tedung lalu apu patut meh nya negen negal ngan ngering nya. Nadai meh nemu igat getah nya tak raja berani neh. Peda kita orang ke endang sigi kering tegal nadai madah kediri enda memunyi. Pia deh ku ati tuai rumah tedung. Nyadi laban tuai rumah teduang ke udah ninga jako nya tadi iya lalu bejako kira ukai nganu nyubok nyinil kenu ko cherita kasih meda igat dik ke ngemai sida kitu lalu nadai bulih datai da menua ne ila orang ke meda kaban ne nya bulih magang deh ketawa ke orang deh ila igat. Pia deh ko tuai rumah tedung nundi tudah getah ati anang sigi udah ka da dia ngaga diri mabuk nya nyadi. Meda baka nya getah lalu nyaut uhh aya empai bisi nasib meh nya. Angka empai maya iya bisi maya ila deh. Pia deh ko getah ga nyaut tuai rumah tedung. Beli amat getah tu. Enda terus terang nyebut utai ke nyadi ke dasuh orang dalam mimpi iya. Amat meh aku ngemai sida iya kitu ngiga orang ketawing maya nya. Pia deh ko getah tang disebut aku tu legi. Pia ku ati tedung. Hah. Baka ni. Lama iya berunding jaku enti nyu teketu dia. Kati sebut sekali. Enda. Pia ke ku iya, nyu enda liat mati tadi. Lalu pansut utai nya. Nyadi beketu aya ibu au bala kitai ke bisi bisi bela ninga ditu. Laban kita nemu lebih agi bala sida unggal ke bujang-bujang ba rumah tu manah magang peda aku bisi magang sida nyebut ka ngajung kami sebuat bela ngayap. Tang kebuah aku ke enda laban aku ke datai kitu aya endang bisi tuju. Tang ka aku nyebut maya nya malu endar laban ngasai kediri tak enda entu ka nyadi. Pia deh ko Getah laban aku ke nyu diau ba dek aya. Nyadi enti nitih ke iya penatai aku kitu ukai tak datai pia aja ukai tak ngemai ati ka ati keran aja. Aku bisi mimpi aya terus terang madah ka penda nyebut kita ga nanya malu meto mantai ke iya. Pia dek ko Getah. Nyadi nama mimpi dek digat. Pia deh ko tuai rumah tedung nyadi aku tak mimpi dasuh orang ngambi anak dara dek ke bini iya ke nama Layam anak tuai rumah tedung. Pia deh ko orang dalam mimpi aku nya kebuah aku tunjung ngiga ukai tak ambih. Rumah ke ari ke dipansa kami tanya aku magang ngiga dini endur rumah dik aya. Tang ninga orang nyebut ditu aku teniki ngapa tang mesalah mimit kami lalu diau ba dik nyadi aku nyau teketu dia runding nadai berunding ka nyebut utai tu laban ngasai kediri diau bede nyau malu ka enggai kumbai orang bula. Pia deh ko getah. Nyadi ninga nya tadi apu igat enti utai udah mimpi kitai enda patut kitai malu nyebut malu madah. Nya ukai peneka kitai empu pemai mimpi sigi bisi orang ngasuh. Neh, uji tak datai kemari lalu dipadah ke dek ngambi aku nugong kami serumah tu. Pia dek ko tuai rumah tedung. Amat bungah amat tuai rumah tedung tu. Engka empa peneka iya bemenantu ke getah. Meda getah nya tegal amat deh sereta kering. Kenu ko cherita. Nyon kenu kenu ko cherita diau dia. Meda udah tedung ke bejaku nya tadi. Tuai ukai tedung udah getah ke bejaku nya tadi. Tuai rumah tedung lalu bejaku baru madah enti beketu igat. Anang guai pulai meh kita minta kasih ke bala kita tu lalu dipenyadi kitai sekali utai tu. Pia deh ko. Tuai rumah tedung, kenu ko cherita, nganti bepadah ke bala ke bisi ari ulu ari ili ngambi ke bela nemu uhh utai ke nyadi ba kitai ditu. Laban enti iya diintu ukai kitai serumah tu aja. Nyadi pia mega terus kitai begulai meh bala sida nyelung pina enggau kulan nya. Pia deh ko tuai rumah tedung gaga amat iya. Endang sigi utai ka. Bemenantu ke getah. No. Kenu ko nama deh meda orang ke ngetan enda ngasuh pulai. Kenu ko cherita. Peda bala sida nyelung pina enggau kulan pulai ngagai bilik diri empu baru apai indai udah ngasuh meh tadi laban ke enda nyadi pulai. Nyadi pia mega sempun matu enggau gisang lalu enggau bela enggau dia nganti ke ngintu. Pengawa sida tu sekali. Nyadi udah nya kenu ku cherita lalu dipadah ke magang meh bala ke ari ulu ari ili ngintu pengawa sida tu. Kenu ko maya nya naka meh orang ke datai ngintu sida iya meda nyumpat orang ke disabung jadi melaki bini ba rumah tedung nya. Orang nanya ke menua sida tu disebut orang madah kediri ari pila meh datai kitu ngiga indu. Tang utai ke disebut nama tu getah nya disebut tuai rumah tedung kira nasib seduai ka betemu nya deh meda penyauh pila enggau gat tu. Pia deh ko. Enti ukai ketegal antu nyabung seduai tu. Betemu jadi enda patut iya ulih ngenatai ke empu kitu ngiga indu ke nama tu nama tu anak tu enda salah amat utai ba mimpi nya. Pia deh ko nya. Nyadi taja pan layam nya dipadah ke ka. Debai getah kenu ko cherita enda nganu tedung tu enda nemu nya bisi anak bukai nemu nadai laban enda disebut ditu tang manak dara iya ke nama Layam ka debai getah pulai. Nyadi udah pengawa nya dikerandau ke sida orang bukai penemu magang nyadi ambih meh pengawa sida ke disabung jadi melaki bini kenu ko cherita laban pengawa. Orang kelia lain nal, iya bisi adat ke beketo. Udah dek ngemai sida tu jadi melaki bini tiga hari dulu ba bilik dek din. Udah nya pulai kitu baru dek tiga hari ditu. Nya baru debai dek pulai terus. Kumbai orang nguai ketinchin jako orang kelia. Nyadi sida tu laban ke jauh enda bekenya datur tuai rumah tedung. Udah sida nya ke depadah ke jadi melaki bini, sida iya detan ke orang dia tiga hari enda dasuh ari pulai kira nukal hari kena ngugi ketinjin. Nemu kita jaku ngugi ketinjin? Au laban anembiak kemaya hari tu enda nemu reti utai ke pekenya laban adat nya nyau nadai dikena deh. Nyadi kelia beguna amat adat. Ngugi ketinjin. Laban kebuah iya beguna, enti timpuh dik ke ngugi ketinjin nya ba rumah entua dek dia. Udah ambih, pulai dek kin sekali enggai dek pulai baru enggau laki dek kia. Kenu ko orang, dik dikena adat laban dik kumbai orang ngabas bilik orang aja. Udah ngugi ketinchin dik lunggai pulai baru. Dadat orang dek. Ha nya ku kebuah nya beguna ba adat kelia. Diatu ke nadai didinga agi adat ngugi ketinchin tiga hari. Nyo nama dek tan ku orang dia meh. Sida tu tadi tiga hari. Nyadi malam keterubah amat tak detiap hari deh kenu ko cherita. Kebuah hari nya detiap beruman ka pulai lama sida tu udah dia tadi. Nyo nyo hari kedua. Sida iya ke dia tadi hah pegila pulai tu pia deh ko ati sida iya nyadi tedung tu udah senang ati kenu ko laban ukai tedung ka amat saru enggau nama tedung getah udah senang ati laban udah disabung apai layam jadi enggau anak iya lalu nadai dibantah orang. Ka indai iya ka layam pun ibuh kira engka lama nya udah ka ba ati iya dia nya. Nyadi sida iya bela nganti timpuh ketiga hari. Nyadi tak enda mukai mukai benung malam kedua nya kenu ko cherita rumah sida ke ba Nanga Gat tu tadi lalu bisi Ka dalah ke munsuh. Malam kedua pegila pulai. Kenu ko tang malam nya rumah sida iya lalu ka dalah ke munsuh. Rumah sida tedung nya. Nyadi pama diri tedung tu ukai ga entu orang sengapa suba. Kenu ko cherita nya nyadi tak begau meh sida iya ba rumah nya amat enda jugau ga laban. Bala sida getah, sida sempun, sida matu gisang tu taja pen nya udah de sabung jadi dia agi tinduk deruai sida tu. Kenu ko empai begulai enggau nya dibilik maya ke ngayap suba aja meh ke dibilik din. Nyadi udah nya ke terang tau enda ke bilik enti kitai udah kitai dibilik din neh ni deh deh. Au. Nyadi sida tu enda angka nya rindu begulai enggau bujang ba rumah nya kini. Laban bujang ke rumah nya nya ga hari kedua pegila nyu mulai kediri. Nyadi rindu sida begulai laban sida ke begulai dia manah tak enda mukai-mukai rumah sida iya lalu ka dalah ke munsuh. Nyo nama deh sida tu tadi lalu bela angkat magang kenu ko baru niki tangga munsuh ke ka ngalah ke sida nya tadi. Nyadi orang bujang ke ba rumah enggau sida tinduk deruai laban ke ka kemi ke tanjau meda munsuh udah ba pala tangga lalu enda nyadi kemi. Iya lalu tama. Keruai kin baru. Kenu ko lalu manjung madah ke munsuh. Nya meh sida ke tinduk teruai bela angkat magang bala sida getah, sida sempun, sida matu gisang nyadi manjung enggau orang nya tadi orang di bilik pan angkat magang pansut. Kenu ko nyadi maya sida ke pansut sida getah endang udah mupuk bamuk enggau munsuh ba tanju dia. Munsuh agi ba tanju empai ulih tama keruai laban udah sida serumah nya ke pansut tadi kenu ko cherita sida iya pan lalu manjung nyadi sida getah lalu pansut. Nyadi iya ke manjung nya tadi baka sida liai. Kenu ku cherita lalu enda enda sempat nya laban ke tama ke ruai baru ba ambi ke duko deh nyadi sida getah laban ke sigi ari ruai lalu pansut ngemai duko kelia kena jauh ari sida iya ilang duko sida nya. Nyadi sida nya ke bepantap ngetan ke rumah dia. Nyadi amat ga munsuh iya ke udah niki ke tanju ke tadi temu. Nyadi kena niki agi sebelah kaki tangga nyu majak surut nyau enda ulih niki laban getah tu tadi danjak getah ke baruh baru. Kenu ku cherita orang ke ba rumah nya, nya meh tuai rumah ke meda laban getah nya nganjak ke munsuh ke baruh deh nyu nadai ulih niki. Datai ba tengah laman kenu iya ke surut kin deh peda pemayuh orang dia ngelaban iya nyu betabo ngelaban getah. Betangkan ke sida sempun matu gisang dia kenu ko orang nya kebuah berani meda getah nya udah dulu da belakang getah meh tang getah ke peda berupai bendar amat ngelaban munsuh dia kenu ko nya. Nyu lama kelama sida ke pantap kenu ko cherita iya ke bakal enda terus mati laban getah nya ke ditemu ke sida sempun sida matu gisang tang nadai murih nemu nya ke bakal laban getah laban meda sida tentepa entepa mantap. Munsuh ke udah kejinggak siai kenu ko kitai no. Nyadi getah tu majak ngerumpang mua. Aaa empai entu bangat tawas hari baru ka terang-terang tanah. Munsuh ke ka nguji ngalah ke rumah sida enda tiki ke rumah lalu temu laban sida dia. Nyadi bisi sida tuai rumah tedung bala sida liai agan Matan, Nabau Sandah enggau belaban ke baruh. Kenu ko cherita, ngelaban orang dia. Tang nyamai amat sida nya ngelaban orang engka nya mayuh udah bisi bakal laban getah deh. Laban getah tu tuak kanan kiba. Iya ke betul amat kena lalu putus ah. Empa pemalat utai ke dipantap getah tu. Kenu ko cherita. Nyadi munsuh ambih ari tawas jam kitai udah ga manggai. 32 minit. Au ka penda diketu kerita meh. Ila kitai ninga baru sida ke mulai kediri ngagai menua sida kin. Empai dikenang orang ke ba menua sida getah ba pila din deh. Nya sigi balat agi besemak enggau menua munsuh. Tang kati ku enggau laban jam kitai udah chukup 32 minit. Nyadi tinggal ka aku ditu. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat. Kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.